Salam alaikum, كديرين البنات لاباس عليكم. Bonjour les filles, vous allez bien? Je suis désolée pour ce retard et cette absence. Alors je vous retrouve aujourd'hui avec une recette verte, un smoothie vert qui est très bien, bon pour la santé, pour les petits et pour les grands. Alors attendez, dans un petit moment, je vais vous expliquer tous les ingrédients et leurs bienfaits. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم جيتكم بواحد الوصفه، هو عباره عن مشروبين صحيين جدا، اخضر، نسميه مشروب اخضر، سموتي اخضر، يحتوي على مواد مهمه بالنسبه للصحه ديال الكبار وديال الصغار، وكيحتوي على السبانخ، واحد شويه السبانخ، وعلى موزه، وعلى كيويه، شويه اسكنجبير، واحد الطريف صغير، وشويه ديال الكركاع، حيت كيجي زوين الكركاع كيجي زوين مع لي زيبينار ومع الكيوي. وبلا ما يعني كلشي عارف المزايا ديال لي زيبينار، المزايا ديال السبانخ، المزايا ديال الكيوي والاسكنجبير حتى هو. اذا المزايا ديال الاسكنجبير باينين، راه هو مزيان، دوك مزيان للعيا، ومزيان للالام المفاصل، مزيان حتى المشاكل ديال الهضم. اما بالنسبه للسبانخ، فالسبانخ هي كلنا كنعرفوا بان، ربما ما كتعرفوش كاملين، بان اصلها من ايران. السبانخ هذه اضيفها الى معلوماتكم، هي غنيه السبانخ غنيه جدا بالحديد، والحديد هذا كيكون بعض المرات صعب في الهضم، وفي باش يمتصوا الذات ديال الواحد، يعني صعيب شويه. خاصو يكون ديما معاه فيتامين سي، خاص ديما فيتامين سي تكون حاضره، يا اما ناخذوها في الليمون، يا اما في البرتقال، يا اما في الفلفل، يعني ماشي الفلفل، يعني الفلفله. وفيه مضادات اكسده كثيره بزاف، مزيان للامراض القلب والشرايين، ومزيان حتى للصحه ديال العينين. هو غني جدا، هاد السبانخ غني جدا بفيتامينات كثيره، كنذكر منها فيتامين A، فيتامين B1، B2، B9، C و E و K، وكاين مغنيسيوم ايضا، وكاين مانغانيز، وكاين كاين كويفر يعني النحاس، وكاين الزنك، وكاين البروتين الفوسفور باردون، وكاين بوتاسيوم. اذا هذا بالنسبه للسبانخ. اما بالنسبه للكيوي، لفاكهه الكيوي، فهي غنيه جدا بفيتامين سي، هي اكثر من الليمون وباقي الفواكه. هي غنيه بفيتامين سي وفيتامين A وفيتامين E، وفيها الكالسيوم، وفيها الحديد ايضا، وفيها لاسيد فوليك، وفيها هاد لاسيد فوليك مزيان كيحيد ديك الترسبات ديال الصوديوم اللي كتكون في الذات ديال بنادم، ديال الانسان زعما. وطبعا مزايا سميتو حتى هو راه عنده مزايا ديالو بلا ما نذكروا الان، ديال الموز والكركاع. طبعا ذكرتها ديجا في واحد لاوسيت، يعني الكركاع من الفواكه الجافه الجيده جدا للجسم، مزيانه للمريض، يعني اللي عنده مشاكل القلب، واللي عنده مشاكل الكوليسترول، ومزيانه حتى الناس اللي عندهم الزهايمر، يعني المشاكل ديال النسيان، وفيها زعما حوايج كثيره بزاف. Alors je passe à vous mes francophones, mes amis francophones. Alors j'ai parlé des constituants de ce fameux smoothie vert. Alors j'ai dit en arabe que c'est composé des 3 principaux éléments, c'est les épinards, le kiwi, le gingembre. C'est très important, et aussi les bananes et les noix. Alors les épinards, c'est, comme j'ai dit en arabe, c'est d'origine Inde, ça vient de l'Inde, les épinards. Alors les épinards, c'est d'origine Inde, bien sûr. Alors les épinards, ils contiennent un tas de choses. Ils sont riches et très riches en fer.
Mais ce fer-là, il est difficilement assimilable par l'organisme, surtout s'il n'est pas associé à la vitamine C. S'il n'est pas associé à la vitamine C, c'est vraiment très difficile à assimiler par le corps. La vitamine C, par exemple, qui se trouve on peut l'accompagner avec des citrons, d'orange, le poivron et tas de choses qui contiennent vitamine C. Et nous, pour cette recette-là, on a une très grande quantité de vitamine C qui se trouve dans les kiwis. Alors les épinards, ce sont des antioxydants bénéfiques pour les maladies cardiovasculaires et pour aussi la santé des yeux, c'est très bien. Il contient, en plus du fer, il contient la vitamine A, la vitamine B1, la vitamine B2, la vitamine B6, la vitamine B9, C, vitamine E, vitamine K. Et aussi, il est riche en fibres. C'est riche en fibres. Il contient aussi du cuivre, du zinc, du calcium, du phosphore et du potassium, ainsi du magnésium et le manganèse. Il est très riche, les épinards sont très riches en vitamines et en minéraux. Alors, on passe au kiwi. Kiwi, c'est riche, c'est une source de vitamine C. Très riche en vitamine C, la kiwi. Il contient aussi en plus la vitamine A, la vitamine E, le calcium, le fer et l'acide folique. L'acide folique qui élimine l'accumulation du sodium dans l'organisme. Et pour le gingembre aussi c'est très connu, c'est connu dans la cuisine asiatique, c'est d'origine inde aussi. On va prendre un petit morceau ici pour la recette, on va pas tout mettre. Le gingembre, il combat les infections, toutes les infections et aussi la fatigue et les douleurs musculaires et aussi les problèmes de digestion. Il est bon pour les vomissements et pour la diarrhée par exemple. Alors c'est tout pour les ingrédients et pour leurs bienfaits. On passe alors à la recette. Qu'est-ce qu'on va faire? On va préparer nos épinards, on va les laver très soigneusement, on va les découper un petit peu. Et la même chose pour la kiwi, on va la laver, on va les découper en petits morceaux. La banane et les noix, on va garder un petit peu pour la déco. Et on va découper, on va découper un tout petit morceau. On a besoin d'un tout petit morceau de 3 cm le gingembre. Alors c'est tout. إذا البنات الوصفة غادي نوجدوها إن شاء الله. غادي نقيو السبانخ ديالنا نقطعوهم مرصوات شوية، وغادي نقيو الكيوي ديالنا نقطعوها مرصوات، والبنان حتى هي مرصوات. هاد السكنجبير ناخذو منه طريف صغير واحد 3 سنتيم ولا 4 سنتيم، وغادي نحكوه باش يسهل علينا في سميتو في الطحين. وغادي نديرو هاد الكركاع نديرو شويه وواحد شويه نخليوه التزيين، وغادي نطحنوا كلشي بهاد رايبي، ولا غادي نزيدو واحد شويه الكاس تاع الماء الا احتاجينا. نزيدو كاس الماء بارد، ولا حتى دي مورسو ديال الكلاص يمكن نزيدوهم. اذا ندوزو على بركه الله الى تحضير هاد الوصفه. Alors on passe pour préparer notre recette. Je reviens dans un moment. اذا احنا وصلنا للمرحله ديال تهيئ هاد المشروب ديالنا. غادي نديرو هاد السبانخ ديالنا كلهم، السبانخ، نديرو لي بانان ديالنا، كيوي ديالنا، السبانخ نخليو فيهم حتى حاجه. فوالا on a mis nos البنات كما كتشوفوا درت كلشي المقادير في هذا الكاس هذا، وغادي نطحنوه. on va tout mélanger, on va mixer ensemble et on peut ajouter un petit peu d'eau. je vais ajouter un demi verre d'eau. نزيد واحد نص كاس تاع الماء باش نجرب، الا ما قدنيش غنكمل الكاس.
غادي ندوزو دابا نطحنو هاد الشي بلا ما نصدعكم، غادي نحبس حتى نطحن. اذا ها هو السموتي ديالنا موجود، ها هو فوالا نوتخ سموتي il est prêt. tout vert tout vert tout vert tout vert. quelle belle couleur. oh là là كتحمق اللون ديالو كيحمق. Alors voilà notre smoothie, il est très beau, belle couleur, belle présentation et beau goût. Vraiment très très délicieux. عنده واحد المذاق البنات رائع جدا، واحد المذاق يختلف على العصير اللي كنعرفو، زوين وصحي وكل شيء، يعني شي حاجه اللي ما تندموش عليها، مزيانه للصحه بزاف، مزيان يعني غيفيدكم بزاف. الناس اللي كيديروا حميه، الناس اللي كيديروا ريجيم، اللي كيديروا اللي عندهم مثلا كوليسترول، اللي عندهم امراض القلب والشرايين، وبالنسبه للرياضيين وبالنسبه للناس كاملين عامه مزيان. الله يخليكم وبالصحه والراحه، وما تنساوش تابونيو لينا، ديروا لنا اشتراكات، ديروا لنا تعاليق، خليوا لنا الا كانت عندكم شي افاده قولوها لينا، ولا شي استفسار قولوه لينا ان شاء الله. Alors les filles, je vous laisse avec cette recette. J'espère qu'il vous a plu et que vous allez l'essayer. Il est très bon, il est très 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 joli aussi. C'est une belle couleur, voilà. Moi j'aime bien cette couleur, plein de chlorophylle. C'est quelque chose d'extra pour la santé. مفيد جدا البنات. يلا تبارك الله عليكم. À la prochaine, merci beaucoup et n'oubliez pas de vous abonner, n'oubliez pas le petit pouce, n'oubliez pas de mettre vos commentaires et m'encourager pour faire encore plus. Merci les filles et بنات تهلاو والله يعاونكم. à la prochaine ان شاء الله. على بسلامة، السلام عليكم.